Jotono khulumkha tini khobor hinkhe latest khobor no himao je 9 jon rapist rok gang rape khainai rok borokni no twibi kok salainai tini je chwng khwnamani khwnawi je idea bai ba je simani bono twibi no salainai hinkhe o 9 jon rapist rok hinkhe kaisa borok tingoria side ni bolongo tilangui rape khaipu hinkhe khwnao hinkhe o location wngkha tingoria bazar ba tingoria para laibai last para laibai kaisa rawar bagan ni yagra omorpur ni ompi digi thangui yagra digi lama tongphu ah jaga thangui si borok rape khai o hinkhe o jaga o hinkhe omo haikhe borok kaisa bar se omo hai incident wngmani khobor khe chwng khwnao din kaha din loki puja rok saraswati ba omo hai orchestra rok ba mela rok choliprok khe ah jaga o advance borok asogoi naising tongnai se tongsokphu hinkhe khwnao boforo bwrwi sok pai sinai ba boforo toi pai sinai hinkhe borok haino haikhe naising tongnai tongsokhe hinkhe baksa dol borok dol rok bwrwi tilang tangkhe borok afro baksa khe rape khlailai sinai haita tei omo haikhe naising tongnai rok se tongphu haikhe bar se o jaga o haikhe incident wngmani khobor khe khwnao hinkhe je bara tongnai omorpur o poriwi bara tongnai borok bo sapho baksa baksa borok je sinai rok hinkhe bwrwi rok ayang jekono chwla rok bai kok khlaiwi mela rok berainai ba guri nelainai bo hai rok khe thangfano ayang side o hinkhe tathang ni bo hai rok khe salaiphu ayang tingoria para laiwi je tabuk rape khaimani jaga ah jaga ro khe tathang ni salaiphu hinkhe ah jaga o hayungmani chindol rok baksa baksa borok bo khwnalaina masa musu borok rok bai sai khwnajakna free kuk borok rok bai hinkhe masa musu borok dol bising rok bo khopjagui tongna ayang o hai rok khe hinkhe je sak tabuk ma uansukmani hinkhe tabuk je 9 jon rapist rok borok bo agi rogo omo haikhe wng phaijak chingnai tak waisa chingya wngnai abo no bar bar lai phaijak kunung ya khe lai phaijak ta omo haikhe ah jaga loki puja din o yang side omorpur ni no tamo para ni salai o ah jani joma tiya bwrwi rok no tilangui haikhe rape khailai o aphano kunu kok wngliya haino kiriwi lasiwi rok kok saliya khe siring rok khe pailai paikha nai bo hai rok nai oyang hai rok khe khwnao hinkhe je tabuk rape khainai 9 jona borok to tak chopjak no tongkha chopjak sinai no hinkhe borok komse kom 6 mas rok tongoi bel mamani phano chance tongo witness hamya hinkhe witness to kom no wngnai hima chongo hinkhe alum sing thango thangya tongnai hinkhe bwrwi rok ni statement bo bahai bungpai no pono chong sijak aphano ukil rok to sak thannai belai rang chabani bangui hinkhe borok kisa freedom phan romao chojaknai rapist rok no bai khe himlai borok 6 mas khe bel romani porei aro borok nok phaijaknai bising phano case o choli tongnai bising khe hinkhe kaisa omo sathokliya kaisa ang example rwwi sasinai kaisa uansa bo boni bwhui no bwtharmani 2017 rogo wngkha na o kahini bwhui no bwtharwi bo 4 mas jail chojagha hinkhe bo bel mawi nogo thangpaikha bose 2021 sano hinkhe ukil bai ringjago phona paigradi nini case paitwi soi rok phaidi court o phaiwi himbo o case paina hinkhe chakha hinkhe court o thangwi soi rok ni thangmasi after se romna rwjagwi 20 bochor koyadi haikhe roijago same omo hai rok phano wngnai gotono hai ma uansukgo ta ang bo nukle nukya bui bai sai khwnajakmani no kubui no dalre ukok kubui no haikhe gotona gotwui tong hinkhe omo rok ni bo kisa masa 6 mas rok bai bel wngphano witness hamya kam hamya abo naibai bichar wngsinai ta
boto magistrate ni yago nungsinai bo bahai khainai khaiya. Hingkhe tini video asuk jotono hambai.